podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siomai a chroeso I bodlediad Rugby Cymru. Odyn, ni nôl ar ôl wythnos I ffwrdd ymddeiriadau. Wythnos diwethaf unrhyw oedd yn disgwyl clywed wrthyn ni'n anffodus. Oedd gwaith a bywyd go iawn wedi dod rhyngddo ni a medru recordio. Ond dwi'n falch iawn cael gweud bod Nick nôl gyda fi. Do gath ei fenthyg I pod rap a gath ei fenthyg I osprey iri. Ond mae fe nôl dyn ni ar y pod Rugby Cymru. Siwr ti'n neud cros o dda? Dwi'n eitha dda. Dwi'n gallu malu cachu yn Saesneg ac yn Gymraeg. Mae hwnna'n lot o sgil weithiau fi'n credu. Mae'n beth da bod yn ddwyieithog, bod ni'n gallu rhoi yn llais i'r ddwy iaith. Ond oeddi wir, mae wedi bod yn bythefnos prysur. Beth yw'r gair? Deigrynol. Na, gyda mae'r gair. Wel, mae earth-shattering felly i'r dwyrain o font llwchwr wrth gwrs gyda'r newyddion bod Toby Booth wedi gadael y Gweilch yn syth with immediate effect ar ôl y golled drom na allan y Montpellier penwythnos diwethaf fel cefnogwr o'r Gweilch Nick. Beth oedd argraff di a dy siwr ti'n tymlo o'r clywed yn newyddion? Chydig bach o sioc. Siwr dwi'n ni sôn am y perfformiad allan y Montpellier wedyn, ond ddim y perfformiad dda o gwbl. Ond drist chydig bach am yr amser, jyst cyn Dolig, a'r gêm mwyaf pwysig wrach yn erbyn Scarlets dy Sadwrn. Dwi ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd tu ôl i'r llenni. Gallwn ni dyfalu pam rwan. I fi, mae yna rhywbeth wedi digwydd yn bendant. Just fel taflen amser dechreuodd Lance Bradley fel prif weithredwr Ionor Lenni ac erbyn Medi ath Toby a Lance wedi coeddi, mae bydd o'n gadael diwedd y tymor. Ar ôl hynny, oedd yn amser galed, really, I pawb sy'n rhan o'r rhanbath. So dwi'n meddwl, heb unrhyw tystoliaeth, mae wedi bod rhyw toriad yn y perthynas rhwng y ddau ddyn. Gallwn ni dyfalu am hwnna. Ond Sorry. Na, ond mae'n ddiddorol ti sôn fyna bod nhw wedi penderfynu cyhoeddi ar dechrau'r tymor bydde fe'n gadael ar diwedd tymor renni. A yn dilyn bydd y gwyddodd gyda Wayne Pivac a pan gyhoeddodd y Scarlets bod ni'n gael ar ddiwedd y tymor, a thi tymor rhwng ffradarch. O'n i'n synnu bach bod nhw wedi cyhoeddi ar dechrau'r tymor bod e'n mynd. Dim ond achos mae fe'n upseto'r cefnogwyr, mae'n upseto'r garfan. Dyw pethau ddim I weld byth yn gweithio pan ti'n neud gyhoeddiad fel amar, fel y wind down yn dechrau a di pawb dal yn y right frame of mind o beth. A mae'n edrych fel bod hwnna wedi digwydd i'r Gweilch lenni yn ffodus. Can I just sôn chydig bach am Toby? Of course, cei hi. Mae'n poblogaeth iawn. Dwi'n meddwl, ffordd ath o'r cyfathrebu efo wasg, efo chefnogwyr. Mae'n dod drosodd fel dyn onest, dyn gweddus, dyn gall. Ond, dwi'n deud hynny oherwydd dwi'n cefnogi y Gweilch. Be ydych chi'n, sut mae wedi dod drosodd I rywun sydd ddim yn cefnogi y Gweilch? Wel, mae rai fi gyfaddau, o'n I ar y degau, a fi'n gwybod dylse ni'n gweud hyn felly yn wythnos darbu rhwng y Gweilch a Scarlets, ond ar y degau, o'n i'n genus o'r ffordd oedd yn delio gyda'r wasg, ond hefyd yn hapus I siarad gyda cefnogwyr boed mewn person neu'r gwefannau cymdeithasol. Oedd o wastad I weld yn barod I ffrynto lan os oedd wedi bod golled wael, neu os oedd perfformiad gwahanol wrth y tîm, oedd e ddim yn cuddio o'r ffaith hynny, a fydde fe'n dod allan a gweud, sori, gaethon ni fe'n wrong, nath ddim gweithio. Neu felly mae hyfforddwyr rhanbarth eraill ddim wedi gwneud hynny. A fi'n credu mae hwnna'n beth dewr I wneud, achos ni'n gwybod bod gwefannau cymdeithasol yn lle peryglus, lle mae lot o bethau
dylse ddim cael ei dweud, yn cael ei dweud, ond i fi oedd e wastad yn barod i drafod a siarad trwy unrhyw beth oedd unrhyw gonsern oedd gyda cefnogwyr. A fi'n credu mae hwnna'n beth da. O'n i hefyd yn meddwl o'i steil hyfforddi fe yn edrych o'r tu allan mewn, oedd e wastad yn cael y gorau o'r chwaraewyr. Oedd yn teimlo ar y degau llynau bod chwaraewyr y Gweilch yn mynd allan ar y ca yn meddwl bod nhw'n invincible. Fel pan mae'r ffaith bod nhw'n cyrraedd y gemau ar gyfle pan oedd popeth yn ei erbyn nhw, oedd fel 4 gêm oedd rhaid y canlyniadau fynd o'r plaid nhw, a dim ond ennill oedd y Gweilch yn gallu gwneud a wneud ei gorau, a fe wnaethon nhw fe fel am 2-4 wythnos ar ddiwedd y tymor yn olynol. A oedd hwnna just i fi yn seicolegol yn masif bod nhw wedi gallu gwneud na, a oedd y chwaraewyr, oedd y blaenwyr yn wedig yn gryf gyda'r pac cryf iawn gyda'r Gweilch, a nhw yn dinistrio'r tîmodd. Mae hefyd yn cymryd rhywun i cynfinso tîm, neu Carwyn sy'n falle ddim yn hyderus yn mynd mewn i'r 6 wythnos ola, bod nhw yn medru cyrraedd y gemau ar gyfle. A fi'n credu bod hwnna wedi rhoi hwb i'r rhanbarth eraill, be bynnag sydd wedi digwydd, oeddi mae'n drist effernol, ond fi'n credu bod yna rhyw fath o bounce back effect i bod, yn enwedig falle da Caerdydd a'r Scarlett tymor yma, le ni wedi gweld nhw'n ennill mwy o gemau na llynau, a chwarae'n well hefyd, a mae hwnna'n sicr yn beth da i'r Scarlett a'r Gaerdydd, hyd yn oed lle ddim i'r Gweilch. Yn bendant, wedi rhoi gobaith a chred i ni fel fans, datblygu chwaraewyr i lleol ac ifanc. Ac hefyd, just rygbi, y ffordd o'n nhw canolbwyntio ar datblygu bobl a arweinydd yn y carfan. A mae'n siŵr fy wel, jyst pob clod i fo, fe wedi wneud i ni, dim mynd y gorau efo, mae'n siŵr bydd fo'n cael rhywbeth. Wyrach yn rygbi, wyrach tu allan rygbi hefyd. Ond Wel, mae'n ie, fod yn bosib. llwyddiannus eto yn y dyfodol yn sicr. O, wrth gwrs, ia. Byddwn ni'n synnu bod ambell i glwb falle sy'n chwarae yn y URC mewn coch o Iwerddon, falle wedi bod ar y ffôn yn barod i weld beth yw i gynlluniau fe, achos yn sicr, da fel gath pac y Gweilch i wares, a fe'n cael pac wedyn i Munster, faint o niwed oedd yn gwneud pryd hynny, ynddo fe. Ond na, pob dim yn ei da iddo fe, mae'n sicr wedi bod yn breath o fresh air i gael ynglwm gyda rygbi yng Nghymru. Nawr, i aros gyda'r Gweilch, newyddion yn dod allan heddi, ni yn recordio ar nos Iau, y 15 o Ragfyr, os rhagol mae dal fyny chydig o ddynodau yn hwyrach i wneud. A'r newyddion bod y symud i Sain Helen cam yn agosach, a fi'n cofio, does dim spel yna fi'n cwestiynu os yna hynny yn digwydd, ond Nick, mae'n edrych fel bod cyngor Abertawe on board. A fel rhywun sydd wedi gweithio ar ei cyngor Abertawe, dwi'n gwybod pryd mae'n mynd i'r cabinet, maen nhw'n gael efo, mae'n just rubber stampio, dio. So mae lot o waith wedi digwydd a'r adroddiad wedi dod i fewn, a mae'r politicians wedi bod o dros hwn i gyd. So, mae'n dim just y rygbi i datblygu y safle hefyd i'r dinas, mae hwn tu ôl o hefyd, a'r cydweithio efo prifysgol, cydweithio ar bobl lleol. So mae rad o rhywbeth mawr a rhywbeth mwy na just rygbi. So, cam mawr. A fi'n credu mae'n dda, ti'n sôn fyna am ail ddatblygu. Mae gymaint o ail ddatblygu wedi digwydd ar y ffront yn Abertawe. Mae'n teimlo fel yn araf bach. Maen nhw yn mynd ymhellach o ganol y ddinas a bod nhw'n dod cam yn agosach. A bydd e'n wych gweld y lle yn cael ei ail ddatblygu. Mae'n gamau'r hanesyddol sydd wedi cael gymaint o fuddugoliaethau enfawr. Dim yn unig i glwb Abertawe, ond y Gweilch sy'n chwarae yna. A wrth gwrs y clwb cricket hefyd, A Cymru cyn... A wrth gwrs, a Cymru hefyd. So mae'n sicr mae'n sy'n boddi mewn hanes, a mae'r ffaith bod rygbi proffesiynol ond dychwelyd yna, ond yn beth da. A ni hefyd yn gweld bod nhw'n edrych falle i ddatblygu rhyw fath o training facility hefyd. A'r gobeith byddwn ni'n meddwl bod y bartneriaeth gyda'r brifysgol yn
yn tyfu ac yn gwella, a bod hwn felly nawr, ti bron o fod yn mynd i gael fath o ffactri o chwaraewyr sy'n brifysgol, yn mynd i Super Rugby Cymru, a wneud y cam fyny i'r rhanbarthau bod angen y stop na'n canol, a mae'r academi hefyd. So, o ran creu chwaraewyr a datblygu chwaraewyr, byddwn ni'n meddwl bod hwn yn agor pŵl enfawr i'r rhanbarth bod y partneriaeth mae'n gweithio yn y ffordd cywir. Bendant. Felly, Ewn ni symud, wel, fi wedi symud yn ymlaen, ond edrychwn ni nôl. Mae wedi bod yn bythefnos o gemau Ewropeaidd, y bedair rhanbarth yn y cwpan her eleni. A yn syndod, y, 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 pob tîm dal gyda gobeithio o gyrraedd y gemau ail gyfle. Nawr, mae tri o'r rhanbarthau yn y Gweilch, Gaerdydd a'r Scarlett wedi gwneud y peth hawdd o ennill i gêm gartre a colli oddi cartre, ond ddim eisiau stico i'r amlwg mae'r dreigiau wedi gwneud i ffordd eu hunain, a colli reit agos i Montpellier adre ar y penwythnos cyntaf, ond mynd fyny i Newcastle penwythnos diwetha a ennill a cael buddigoliaeth enfawr erbyn Newcastle o 22-4 yn credu oedd yn y diwedd, erbyn tîm oedd i ennill i 4 gêm diwetha adre gan gynnwys gyda'r Saraceniaid. Byddwn ni'n meddwl bod pob rhanbarth yn hapus gyda'i safleoedd nhw. Felly ddim bob perfformiad, achos fe gath y Gweilch chydig o gysfa mewn Pelier, ond o ran un buddigoliaeth, un golled, pawb yn hapus i'n hyn. Ie, ni mor falch i dreigiau i ddeud gwir. Oedd o'n angen hwnna. Ac hefyd, rai chwaraewyr ifanc yn chwarae yna. So mae hwnna'n gobeithio rhoi chydig bach o'r gobaith i nhw a mae'r gweddill y tymor a'r i dyfodol. Na, dwi'n mynd i falch. A i Scarlett, game dda, be ydych chi'n meddwl am y game Scarlett? Hapus iawn gyda'r fuddugoliaeth enwedig o gofio 12 mis yn ôl. Un o'r diwrnodau mwyaf tywyll y rhanbarth pan gollon ni adre yn erbyn y Black Lion. Ychydig yn siomedig falle i golli yn y ffordd wnaethon ni allan yn Bayon. Mae'n ddoniol yn dweud. Tasa ti cynnig gêm y colli o bwynt i fi cyn y gic gyntaf, byddwn ni wedi snapo'r y fraich ti bant. Ond, yn y foment, fel oedd y gêm yn cael ei chwarae unwaith eto, mae'n teimlo fel pwyntiau wedi cael eu colli mewn gêm dylsen i fod i ennill. Mae'n twmlo bach ar hyn o bryd, oedden ni wedi ennill fwy felly na beth nath Gaerdydd llynau, ond fel y Gaerdydd yn chwarae llynau, le nhw'n yn y gêm am 70 munud, ddim yn gallu ennill, ond yn cael pwynt bonus wedi colli. A mae'n twmlo bod Scarlett yn y ryt na i ryw raddau, ond ar yr un pryd, amser hyn llynau, o Scarlett allan o'r gêm ar ôl 20 munud. So mae rhaid edrych ar y positives i ryw raddau, ond na, hapus iawn gyda fel mae'r tîm yn chwarae, fel mae'r hyder yn tyfu, a mae rhaid i roi shout-out i Ellis Mee, yr asgellwr ifanc dath y lawr o Nottingham dros yr haf, dechrau'n y tîm a dechrau tymor, wedyn mynd nôl i SRC, cael ei gyfle oherwydd anafiadau ac ati, a'n cymryd y cyfle yna. A i fi, mae hwnna'n dangos felly cryfder yr SRC bod y chwaraewyr ma'n ffresh nawr. Pan maen nhw'n cael y cyfle, does dim angen i ddod yn ôl i speed. Maen nhw'n mwy neu lai yn barod i chwarae'n syth, a fel chwaraewyr ifanc, mae'n sicr yn cadw i enw. Mae'n neud yn anodd, i Dwayne Peel i beido i ddewis wedyn, felly chwarae teg iddo fe. Wedyn y Gweilch, wrth gwrs, wedi gofod symud i gêm penwythnos gyntaf yn reit hwyr, nawr i Barc y Scarlett. Mae rai bod yn anodd i gefnogi'r Gweilch, cefnogi'r Gweilch mewn gêm adre yn Llanelli, ond buddigoliaeth dda erbyn y llewod, a wedyn ddim cystyr erbyn Montpellier, ond wrth gwrs dim tîm o amateurs i Montpellier chwaith, maen nhw'n dîm da. Felly, hapus gyda fel mae'r pethau yn mynd hyd yn hyn, neu? A ni ddim yn mynd dros ben llestri ar ôl curo Y Lions. Y Lions yn Llanelli, ond digon i ennill yn cael y pwynt bonus. Ond ni yn siomedig iawn efo perfformiad allan y Montpellier. A ni colli allan yn y physical
a methu gormod o tackles hefyd. A pan o'n nhw'n taclo, nhw'n gallu cadw pêl yn byw. A pryd mae tîm o Ffranc ar y front foot, ti'n cael traffa. So, na, ni siomedig iawn efo'r perfformiad. Ond, dyn ni dal yna. A wrach, os ni colli'r 2 gêm nesaf, wrach, yr cwpan a her yw tymor i ni. Ie, ond sicr, dyna'r peth yn dweud. Ti'n methu ennill y cwpan her yn y 2 benwythnos gyntaf, yn y 2 rawn gyntaf, ond yn sicr ti'n gallu colli allan, a ti'n gallu bod allan o'r tournament. Wedyn, o leia, fel ni'n sôn, mae'r 4 tîm dal yn ddi, wrth gwrs, Gaerdydd wedyn wedi cael gêm colli allan yn Lyon, ond perfformiad bydde wedi plesio cefnogwyr, byddwn ni'n meddwl, bydde wedi plesio'r hyfforddwyr yn tîm arall o Ffrainc sydd ddim yn hawdd i fynd iddo fe, a wedyn cael buddigoliaeth a pwynt bonus yn y diwedd erbyn y cheaters adre ar y degau. Ni'n twmlo bod nhw wedi gwneud gwaith caled iawn o ennill y gêm na. O'n i'n meddwl bod nhw'n mynd i golli'r gêm, ond gallwn nhw gwneud lot yn haws ar eu hunain hefyd. Oedd yn perfformiad sluggish, wedyn ni felly. Beth sy'n poeni fi chydig bach yn Caerdydd yw, maen nhw'n chwarae yn fits and starts. Maen nhw'n rhoi 10-15 munud at ei gilydd bob hanner, a nhw'n chwarae dda, a wedyn, maen nhw'n just neud dim llawer o gwbl. Dwi'n dal yn, maen nhw, mae Terry Williams chwarae yn dda, ond a McNally wedi bod yn pwysig yn nhw. Ond os, dwi'n dal yn meddwl heb, sy'n meddwl McNally neu Terry Williams cael anaf, dwi'n dal yn meddwl mae'r chydig bach o soft yn dy beli yn y front 5 yna. So wrach, mae rhywun arall yn sefyll fyny, ond i fi, dwi'n gwybod mae tabl yn deud rhywbeth wahanol, ond dwi'n meddwl mae Scarlett ar hyn y bryd yw tîm gorau yn Cymru. Ond dwi'n gwybod mae Caerdydd yn 4, dwi'n meddwl. Dwi'n ni, fi'n cael ei bod yn dro, ie. Dwi'n meddwl fe Scarlett ar hyn y bryd, cryfder y carfan hefyd, dwi'n meddwl mae Scarlett yw ar hyn y bryd i tîm gorau yn Cymru. Ond fi'n credu, fi'n gwybod, mae'n sôn o fi'n bias fan nawr, ond mae'n anodd anghytuno gyda ti, os mae'n teimlo fel bod gwendidau'r Scarlett ar y call llynau wedi cael ei ateb yn pre-season, fel o ti'n sôn am yndybelu y front 5 yn Gaerdydd, wel i fi dyna oedd gwendid Scarlett llynau, oedd y 5 blaen na, wnaethon nhw recrwtio'n dda dros yr haf, a mae'r scrum di gwella, a hyd yn oed yn ambell i gêm lenni, y blaenwyr sydd y sereni, a dwi'n mynd cofio pryd oedd y tro diwethaf i wein am y Scarlett, felly fi'n cytuno, yn amlwg mae'r tabl yn gweud, mae Gaerdydd yw'r tîm cryfa, a rightly so, nhw sydd wedi cael y buddigoliaethau hynny, ond mae'n ddiddorol beth ydyn sôn am bod nhw'n cael fel 15 munud fan hyn a 15 munud fel yn yr ail hanner. Dyna'n union welon ni erbyn Zebra, neu Benetton, Zebra, gêm gyntaf tymor, le o'n nhw'n rheoli'n llwyr ar hanner amser, a y cwestiwn oedd faint o bwyntiau bydde Gaerdydd yn sgori, dim o fydden nhw'n dal man ar ddiwedd y gêm i fuddugoliaeth. Wedyn mae'n... Mae gwaith yn nhw'n wneud. Fi'n twmlo bod ei olwyr nhw hefyd ddim yn clico. Maen nhw wedi... Dim chwarae gwmpas gormod, ond i fi, mae ambell i chwaraewr fyna felly, mae dyddiau gorau nhw heibio nhw. A maen nhw dal yn chwarae nhw am... Felly maen nhw'r opsiynau gorau stan nhw, fi'n mynd gwybod, ond dylse'r tîm sydd nhw ar bapur fod yn well na beth maen nhw'n wneud yn y marn ni. A fi'n credu, fi wedi bod yn fan mor o Terry Williams, fi'n credu mae'r ffaith bod e'n cael ei ddewis fel capten hefyd, a bod e'n cymryd ar arweinyddiaeth na yn ffantastig. Ni'n ffodus iawn yng Nghymru hyn o bryd fi'n credu. Mae da ni gymaint o chwaraewyr ifanc sy'n arweinwyr yn barod. Mae dyfodol y rhanbarthau a'r tîm rhyngwladol mewn lle cryf iawn gyda... Wel, ti'n bod yn enwi rhywun ym mhob rhanbarth mewn ffordd sydd gyda'r
senior leadership na, mae Lake a Morgan yn y Gweilch yn dweud, mae ti Teddy Williams yn Gyrdydd, wedyn mae Dregi yma, Neirin Owen yn un fi'n credu sy'n... Carter. Sorry? Ben Ben Carter. Carter, oedd un arall, crwti ifanc yw ein, a wedyn yn y Scarlets, felly bod ddim mor amlwg fyny, bod y senior players felly dal chydig hun, ond fi'n edrych yn Eddie James yn barod, fi'n credu gyda fe, fydden ni'n adeiladu tîm o gwmpas Eddie James, fi'n credu bod fel canolor, mae fe'n gyffeiliad mawr, mae popeth yn cynnig, mae ddwylo fe, mae'n gryf, mae'n ymddiffyn yn dda, wedyn... Odi, mae'n sefyllfa da iawn i fod yn ddo, wedyn just cadw'r chwaraewyr yma sydd angen ei wneud yng Nghymru yn dweud, wedyn, o na, sorry, hwnna bach o tangent o Ewrop yna, ond na, fi sy'r fai. Ond na, yn sicr, mae rhywbeth ar 4 rhanbarth i chwarae am nawr yn y flwyddyn newydd. Fi'n credu, a dwi'n iawn i feddwl mae'r ail wythnos yn mis Ionawr, yr ail wythnos, y degfed fi'n credu, mae Scarlett yn osweny'r degfed yn teithio i Gaerloyw, felly bydd na gêm fawr i'r Scarlett a penwythnos awr, wrth gwrs fydd y 4 rhanbarth yn gobeithio hoelio llefydd yn y rownd 16 o lan, fi'n credu, mae'n lawr i 16 nawr. Ond wrth gwrs, cyn Ewrop, mae dan ni y mater bach o darbys Cymru. A oherwydd clashes, mae un o'n darbys ni yn digwydd cyn y Dolig. Disadwn yma, yr unfed ar 20, mae y Scarlett yn gwynebu y Gweilch yn y West Wales Derby. Nawr, mae Dwayne Peel yn i'r gynhadledd i'r wasg wythnos yma, di bod eitha fel yn siarad lan y pwysigrwydd y West Wales Derby, a'n gweud os na ti'n gallu cael un yn barod i wari'r gêm yma, pa gêm wyt ti'n gallu cael hynny i wario am ti. A fi wedi gweld yr agwedd hyn wrth Dwayne Peel o blaen. Nawr, dwi'n gwybod os yw hwn rhywbeth yn ei o'r ffaith falle bod Toby Booth di cael ei ymddiswy, di cael ei ryddhau, dwi'n gwybod neu beth, ond ydy'r gêm a mor bwysig a beth mae pawb yn neud allan i fod i ti, Nick? Ydy. Pan ti'n meddwl am gemau mawr ath Toby ennill efo'r pan oedden ni thrasio ar y Scarlets, ni wastad yn licio hwnna. Alla gredi. Dwi'n meddwl fi, mae'n pêl droed, mae'n meddwl bounce back efo manager. O'n i'n disgwyl rhyw ateb gen y Carwyn ar ôl chwarae mor sal, mor wael allan Montpellier. Ac hefyd, dwi'n disgwyl y Gweilch yn chwarae lot well disadwn yma. Fi'n credu bod rhaid nhw mewn ffordd, yn dweud, just er mwyn i hunain mwyn ydy byd. Odi, wrth gwrs mae ennill yn bwysig, ond i'r tîm ar hyn o bryd, dwi'n credu bod cael perfformiad 80 munud bron yr un mor bwysig ar fuddugoliaeth. Os fi'n credu, os gewth y Gweilch y perfformiad yna, wedyn mae yna siawns da yn nhw ennill y gêm. Achos fi'n mynd darllen mewn i'r tabl gormod, 7 gêm sydd yn mynd, does dim eisiau panic o'r neb to, a mae'r ffaith, mae'r record y Scarlett yn ddiweddar yn y derby yma ddim yn wych. A da'r Gweilch yma'r adre, wrth gwrs mae jyst yn neud nhw'n ffefrynnau hefyd. A yn Mark Jones, dych chi ddim yn cael prif hyfforddwr fel sydd ddim wedi gwneud dim hyfforddi ar y lefel uchaf. Mae wedi bod yn set-up rhyngwladol, mae wedi bod dar rygbi Gogledd Cymru. Mae wedi bod mas yn Seland Newydd, mae wedi bod yn Lloegr. Da Worcester oedd yn Lloegr fi'n credu, ynddo fe? Felly mae wedi teithio'r byd yn datblygu sgiliau, pigo'r tips mawrth, rhai o fforddwyr gorau'r byd. Fi'n cymryd da'r Crusaders oedd yn gweithio gyda Scott Robertson, sy'n nawr yn brif fforddwr ar Seland Newydd. Felly, dyw e ddim yn fel rookie, ond dyw e. A mae hefyd, mae wedi bod gweithio ar Toby Booth ers iddo fe ymuno o'r Gweilch. Felly, dyw e ddim chwaith bod e'n mynd i fod yn, beth yw'r gair meddwl am, yn adapto gormod yn syth, achos mae fe'n gwybod bod y system o Toby Booth yn newyddio yn y chwaraewyr yma. Felly, dros o amser, falle, fydde eisiau newid pethau, ond ffordd y hir yn naw, ennill West Wales Derby saith yn neud. Wedyn, o'n i yn gweld
Dolig allan am Wel, gyfnod? dim yn sicr am Dolig, ond maen nhw'n dweud mae Jack Morgan yn Gareth Thomas yn iawn. Yeah. A bydd Fender nôl, sy'n ni'n feddwl. A wrach, dwi'n gwybod sefyllfa efo Rati. So os da rydych chael chydig bach mwy o'r chwilwyr mawr nhw yn ôl, ond gêm galed, ond gobeithio gêm agos. Ydy, fel, fi'n gobeithio ni, y Scarlett fel mynd amdani o'r dechrau, a fel trial roi'r Gweilch dan bwysau yn gynnar. Mae'r Gweilch yn eisiau gêm tyn agos, le mae fe'n mynd lawr felly i penalty neu be bynnag. A fi'n credu mewn gêm fel lawr, Gweilch sy'n ennill. Le fi'n credu sy'n Scarlett yn trio chwarae bach o rygbi'n gynnar a rhoi pwysau ar y Gweilch, byddwn nhw'n ffynewid i tactig. Bydd y gêm bach mwy agored, a falle bydd y chwarae fwy mewn i ddwyro'r Scarlett, ond wrth gwrs, mae fform mewn gêm derby yn hedfan mas o'r ffenest. Does dim byd yn cyfri. Diwedd y dydd, mae'n 80 munud, mae doi dîm sy'n falle bod nhw'n dod ymlaen ar y cam a cefnogwyr yn casau gilydd yn mynd amdani a'n gobeithio yn rhoi spectacle. Achos yn aml, fi'n teimlo mae'r derbys felly ddim yn byw lan i'r hype ni gyd eisiau, a dyn nhw ddim quite y gemau mawr. Ond, bydd ddim esgus dy'r ddoi dîm ma bod nhw'n bita gormod o gynadolig, achos mae'r gêm yn digwydd cyn y Dolig. Felly, ddim yn ei pob lwc i ti, Nick, a Diolch yn fawr iawn. gobeithio gen i gêm dda a gweld sut fydd i'n mynd, ydw fe. Ond, son gyn y Dolig, wedyn dydd San Steffan, East Wales Derby, yn y Fortress, that is Rodney Parade. Wyt ti'n gallu gweld y dreigen curo Gaerdydd wrth feddwl beth y gwyddodd Nottingham, dim yn Nottingham, yn Newcastle yn wythnos diwetha? Ydw, No. pedai. Dwi'n meddwl ar papur mae tîm gorau yn bendant i'w Caerdydd. Mm. Ond os di dreigen gallu cadw yn dyn, cadw yn y gêm, bydd y torf wedyn yn gallu rhoi chydig bach o bwysau o'r chwaraewyr Caerdydd. Dwi'n disgwyl Caerdydd ennill, ond mae yna'r ffordd dwi'n gallu weld dreigio ennill hefyd. Sorry, eistedd ar y ffens. Mae'n iawn, pa wedi. Edrych dyw'r llyfr hanes ddim yn bod yn garedig iawn i'r dreigiau. Dreigiau heb ennill y gêm yma ers 2015. Ond unwaith to, mae ffordd, mae hanes yn mynd allan trwy ffenest, dwi'n meddwl dim byd. Ni'n disgwyl fydd hi'n dywydd gaeafol yng Nghasnewydd. Mae'n dywydd gwael yn Nghasnewydd trwy'r flwyddyn. Felly, bydd yr amgylchiadau ddim yn cynnig gêm agored. Bydd y dorf, ni'n gwybod mae'r dorf yn Rodney Parade yn un arbennig, mae fe'n intimidating, maen nhw'n ar eich pennau chi, maen nhw'n cefnogi tîm drwy bob tywydd. Felly, disgwyl gêm agos arall, a allan debyg iawn i'r Gweilch yn y Scarlett, bydd Gaerdydd allan gobeithio am falle gêm bach mwy agored, tra fydd y dreigiau yn hapus i just slygo i lan, a debyg iawn i pan guron o'r Gweilch ar dechrau'r tymor. Dyn nhw'n sy'n moyn gêm le maen nhw ynddi yn y munudau ola a'n mynd amdani a bod y pac na'n neud i gwaith. Felly, mae gyfnod diddorol. Fi'n fan o'r cyfnod hyn. Fi'n gwybod bod y gweud gynedd, yw'r gêm yn wastad yn wych, ond ar yr un pryd mae derbys yn bwysig. Gobeithio fydd yna dorf dda yn y ddwy gêm. A fydd ni'n gobeithio gen i lwyth o geisiau. Dwi ddim yn gallu addo hynny achos dyw'r tywydd yn wastad yn caniatáu i ni wneud hynny. Wrth gwrs, wedyn gêm y flwyddyn newydd, ond fyddwn ni nôl cyn y flwyddyn newydd, gen i drafod rheini ar ôl Dolig. Gen i'r gêm yma allan o ffordd gyntaf, a wedyn ewn ni drafod y gêm hynny. Wrth gwrs, gyda na Dolig yn dod, Nick, dwi'n bod os wyt ti fel fi wedi gwneud rhestr o Sion Corn eto. Petai ti nawr yn cael unrhyw beth tisie dros y Nadolig ar gyfer 2025, beth bydde top o dy wishlist di? Wel, fe bod rif ofri os i Cymru ennill un gêm, chwe glad. Ond
sôn am rhywbeth arall. Jyst i cael gwybod y cyllid i'r pedwar rhanbathau am y bedwar blynedd nesaf. A gyda arian, gobeithio gallu cyhoeddi marquee signing am blwyddyn nesaf yn bob un. Rwy'n sy'n gallu gwneud, fans, chydig bach yn excitement i ni. Mae rwy'n yn ymuno ni blwyddyn nesaf. Ac yn adeiladu rhywbeth i'r carfan. So, hynna beth dwi eisiau. A be bydd yn wych gyda rhywbeth fel la, yw gallu cyhoeddi hwnna fel mae gwerthiant tocynnau tymor yn mynd. Drychwch pwy gallwch chi ddod i weld yn chwarae dyn ni blwyddyn nesaf. Ie, fi'n credu mae hwnna'n byth teg. A fi'n credu mae'r rhanbarth yn heiddi fe. Ni wedi gweld gwelliant yn eu perfformiadau nhw leni. Fi'n credu fel ni'n sôn, mae'r ffaith bod y pedwar dal yn y ras yn Ewrop yn beth anhygol. A llynau, fi'n credu oedd 2 os 3 o'r pedwar tîm wedi colli'r 2 gêm gyntaf a Ewrop drosto hefyd. Felly mae'r ffaith bod nhw'n gyd i ennill gêm yn y gyngred, maen nhw'n edrych yn fel bod nhw'n dechrau cryfhau. Be lycsen ni weld yw bod y rhanbarthau yn gwneud i gemau gartre, bod nhw'n anoddach i feiddi yn gartre. Fi'n gwybod mae'r Scarlets felly wedi dechrau dangos ni leni, mae Gaerdydd i weld yn un tîm gartre, tîm arroddi gartre. Mae'r Gweilch, fel ni'n sôn gynt, mae'n anodd gwybod le mae'r Gweilch yn seicolegol ar hyn o bryd, yn dilyn bod Toby Booth yn gadael, coeddi dechrau tymor yn gadael, na mae wedi mynd. Fi'n gobeithio felly, dyma Mark Jones yn cymryd yr awennau. Dwi'n yn gwybod os ydyn nhw'n coeddi fe tan ddiwedd y tymor, os ydyn nhw'n coeddi fe'n barhaol, os ydyn nhw'n coeddi unrhyw beth. Dwi'n wedi gweld hwnna, felly dwi'n mynd i gwneud hwnna. Ond gyda y dreigiau a'r Gweilch, os mae Mark Jones a tua maen nhw moyn i hyfforddi'r ddoi tîm, cyhoeddwch e nawr. Gadewch i'r hyfforddwyr yma wybod, ni'n trysto chi i wneud y job, so cerwch yn neud e. Achos, does dim un wath na, tiw interim coach tan pryd bynnag. Fel, ni'n gweld yn pêl dro, dyw e ddim yn gweithio. Ond os nad yw'n hyfforddwyr yn meddwl bod siawns da fe gael y swydd, dyw ei galon e ddim yno fe. A fi'n credu, i gael y gorau allan y chwaraewyr rygbi Cymru, mae angen i ni gael yr hyfforddwyr yn rhoi popeth mewn i'r gêm. Hefyd am chwaraewyr sydd wedi allai cytundeb yn dod i'r ben. Maen nhw eisiau cael gwybod pwy sy'n mynd i bod yna blwyddyn nesaf, ac hefyd, fel ni sôn, am recrwtio. Ie. Mae hwnna'n bwysig i cael rhywun mae'r hyfforddwr eisiau. Definite, ie. Achos beth ni ddim eisiau gweld yw sefyllfa fel welon ni gyda Wyn Jones, le y stori yw bod yna gytundeb ar y ford, wedyn bod y cyllid ddim na i dalu'r cytundeb hynny, wedyn bod e'n ffotynnu fe oddi ar y bwrdd. Wel, dim fel na ti'n gwneud busnes, fel yn unrhyw beth. Wedyn mae'r ffaith bod wedi cael ei adael yn y lurch fel la, jyst yn effernol. A fi'n gobeithio wneith e'n digwydd i unrhyw chwaraewr arall a bod ni yn mewn sefyllfa fan hyn ymlaen i allu fynd reit. Go ti, ni eisiau cadw ti am X amount o flynyddoedd, yn amlwg, dyn nhw'n gallu cyhoeddi yn rygbi am faint o flynyddoedd mae cytundeb chwaraewr. So ti dani am nawr, a wedyn ie. Ond, mae'n swnio fel bod ni ar yr un wavelength Nick yn beth ni eisiau, sy'n beth da. Wastad yn handi bod ni ddim yn angytuno, neu pwy o beth ni yn yr undeb. Ond beth ydyn ni'n licio gweld hefyd, felly, yn amlwg, oedd na ddyddiad yn y dyddiadur yr ail ar 15 o Rhagfyr, bod na gyhoeddiad mewn i y review o be nesaf gyda Gatland fo cymryd lle. Nawr, mae heddi'n 4 ar 15 a dal ddim gyhoeddiad, felly ni weld, WR yw'n cadw at ei gair mewn ambell i fan, a bod hwnnw'n gwella dros y blwyddyn nesaf, achos i'r rygbi Nghymru wella, mae rhaid i ni uno ar y cae, ond hefyd oddi ar y cae i byth eich wella fi'n credu ar y tîm ryngwladol. Wel, ydych chi eisiau, gen yr undeb, ti eisiau arweinydd yn dweud? Dyna'r pwrpas undeb yw arwen i aelodau. Less head a better ar hyn o bryd felly. Ond mae honna'n podcast gwahanol. Tiwn ni mewn unwaith to neu hwnna. Felly, fi'n siŵr bod ti eisiau gwneud y peth ola yma, cyn bod ni'n ffarwelio am y Dolig.
a gan bod ti hyd yn hyn heb gael prediction yn anghywir. Mae Super Rugby Cymru, mae Nick yn... Dim yn unbelievably, os hwnna'n swnio'n cheeky, ond mae Nick wedi gallu cael pob un o'r 15, 16, ddim yn cofio sawl gêm sydd wedi mynd, ond mae wedi cael nhw gyd yn gywir, a felly yn arwen y ffordd yn reit hawdd yn y tabl ar hyn o bryd. Ond wrth gwrs, mae Super Rugby nôl dydd Sadwrn, 4 gêm dydd Sadwrn a 1 gêm dydd Sul. A fi'n credu bod fi'n iawn i feddwl bod return fixtures sein wedyn wythnos yn hwyrach. Seitha da, fi'n credu maen nhw wedi trial rhyw fath o mimic o falle y rhanbarthau yn gorllewin y dwyrain. Maen nhw wedi trial dyblu fyny i gael y darbys agosa maen nhw'n medru cael. Felly... Local derby rhwng Pen y Bont o'r Olgrw a'r Rygbi Gogledd Cymru. Local derby. O di, efe rheina falle... Na, o'n i'n meddwl, efe rheina sy'n agosau'r môr, ond wrth gwrs mae Aberafan Abertawe ar y môr, felly anwybyddwch y sylwad yna. Dwi'n deiryddiaeth i ddim mor wael â hynny, dwi'n addo. Ond ie, yn ffodus, oedd un tîm, neu 2 tîm da, ddim yn mynd i gael y darbu. A Pen y Bont. Y lleill yn gwneud sens yn dweud. O dyn, ie. Felly, gêm gynta, dydd Sadwrn Nick, Aberafan yn erbyn Abertawe. Shwt ti'n gweld hon yn mynd? Oedd Abertawe yn neud eitha dda yn y gêm diwetha. Ond nath Aberafan ennill hefyd, so Aberafan i fi. Ie, fi'n dieddol o gytuno ti. Fi'n gwybod bod mae'r 2 dîm ma sy'n dal gweilod y tabl i fyny ar hyn o bryd, a bod nhw'n falle... Chydig o sioc bod Aberafan lawr yna. Fi'n gwybod bod nhw gemau mewn llaw ac ati. Abertawe wedi gweld yn anodd iawn i addasu i'r gyngred, a ddim wedi dod mewn iddi eto. Felly, ie, fi'n credu mai Aberafan, fel tîm cartre hefyd, fydd yn ennill y gêm ma dydd Sadwrn. Wedyn, beth alwyn ni fe? Yr A470 derby, y 180 mile derby. Pen y Bont... Na, fi'n bod yn gwneud felly da chwaith. Sori, fi'n really yn embaras meddwl hi'n ddeirweddol fan hyn nawr. Pen y Bont yr Ogwr erbyn RGC. Mae'n mynd am RGC. Sorry? Wneud sioc. RGC i wneud sioc. Ie, wel... Wel, fi'n newid sylwi hefyd. Mae hon yn gêm agos yn y tabl. Pwynt sy'n gwahanu'r 2 dîm. Pen y Bont yn 7fed. Rygbi Gogledd Cymru'n 8fed. Fi'n mynd i fynd am Ben y Bont, a dim ond achos... Fi'n gwybod maen nhw wedi slip o lan o ddiwedd. Maen nhw wedi colli ffordd... Dyn nhw wedi ennill gêm ers ganol mis Hydre, ond maen nhw wedi bod yn gystadleuol yn y gêm hynny. Fi'n gwybod yn y chwalad yn mynd Pontypool pan oedd ystwytha. Ond fi'n credu, gan bod yn gymaint o deithiau RGC just cyn Dolig, fi'n mynd i roi Pen y Bont i ennill hwnna. Wedyn, darbu'r gorllewin Llanymddyfri yn croesawu Cwins Gyfyrddin. Nawr rai gyntaf os ti eisiau, gan bod hon yn fy mhatch i, de. So, Llanymddyfri fi'n credu. Fi'n gwybod mae Cwins Gyfyrddin wedi wneud yn well a byddwn ni ddisgwyl. O'n i'n meddwl bydden nhw falle gyda Abertawe yn gweld i'n anodd yn y tymor cyntaf yma, ond maen nhw wedi gwneud dda iawn adre, a ar ôl dechrau sigledig, mae Llanymddyfri nôl yn y 4 uchan a le o'n i'n disgwyl nhw fod, felly Llanymddyfri ennill y penwythnos mawr. Mae'n mynd y Llanymddyfri hefyd. A wedyn, y gêm ola ar y dydd Sadwrn, The Gwent Derby fel petai'n Pontypool erbyn Glynebwy. Nawr, fydd na lot o lyged ar y gêm ma, fyddwn ni'n meddwl. Y 2 dîm yn mynd reit dda. Felly Pontypool ddim cystal wrth yn gobeithio, ond Glynebwy bellach yn arwen y ffordd yn y tabl ar ôl iddyn nhw giro Caerdydd, wrth gwrs, penwythnos diwetha. Shwt mae hon yn mynd, Nick? Gêm agos, ond yna'n mynd am Glynebwy. Ie. Fi eisiau anghytuno ar ti, jyst yn mwyn wneud yn ddiddorol. A fi'n credu bod fi'n mynd i. Fi'n credu gyda Pontypool yn chwarae adre, y pŵl yr army tu ôl nhw just cyn Dolig, rili'n cael y chwaraewyr i
godi lan i'r gêm yma. Pontypool ennill hwnna fi'n credu. Wedyn Dydd Sul, wel, gêm y penwythnos o bosib. Casnewydd a Gaerdydd, ond dwi wedi mynd ffordd rong, mae Gaerdydd sy'n mynd adre, fi'n methu cofio nawr. Gaerdydd sy'n mynd adre. Caerdydd adre, felly a'r brifddinas, y tîm yn ail fydd yn ennill, neu'r tîm sy'n drydydd? Dibynnu pwy sy'n chwarae i Caerdydd. Os nhw'n cael rhai yn ôl o tîm cyntaf, mae'n mynd am Caerdydd. Ie, fi'n credu, fi'n credu bod nhw'n gobeithio cael rhai o'r chwerwyr nôl. Un falle asgellwr yn benodol, nath i ymddangos y cyntaf i Gaerdydd, penwthnos o dda. Wel, i fi, ser yn y gêm erbyn y cheaters, ond benderfynodd y sylwwyr rhoi fe'r asgellwr mwy profiadol arall, ond sorry? Oedd o'n gwneud dipyn o, Do. Oedd e'n edrych ar goll o gwbl am meddwl mai Dana Wood, oedd e'n edrych yn gyfforddus iawn ar y llwyfan yna. Fi'n credu bod, serch hynny, fi'n credu bod Casnewydd yn dod lawr a seto'r cart. A mae nhw fydd ddim yn mewn i'r... Na, fydden nhw dal yn drydydd, achos fi'n credu bydd Caerdydd... Naill yn cael pwynt bonus, neu bydd Casnewydd ddim yn cael 4 pwynt, ond Casnewydd i ennill gêm dda iawn, fi'n credu. Iawn. Felly, os ydyn rhywbeth arall, ti'n... Na, dim byd arall. Dim byd arall, felly, wel, na gys da fi'n ei nawr yw diolch i gyd am rando a wylio, a be bynnag chi'n neud dros yr wyl, gobeithio gael chi'n Dolig llawer. Fi'n gobeithio, wel, byddwn ni'n ôl cyn y flwyddyn newydd, achos mae fwy o gemau dyn ni drafod, ond Nick, diolch yn fawr i ti, unwaith eto, diolch am ymuno dyn ni, ti wedi bod yn gyffeiliad i'r tîm, a mae'n bleser rhannu'r llwyfan yma gyda ti, a na'n gyfyn o poblwch i'r Gweilch to, bydd hwnna'n normal o poblwch i'r Gweilch, ond gobeithio gen i gêm dda, a fydd y ddau o'n i'n gwenu wrthos nesaf. Y Dolig llawen i ti. Dolig llawen, a diolch yn fawr i chi am rando, hwyl i chi nawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.